Miss Borjan lapen Mr. Borjan Arisochipati Surihini Renkora Pop Harman Rongkang Tir Bokajan Block Field along Missen Pen Pamanpon Nipai Tom Kebarni GTH Klo number 21 Borjan constituency Angkang Rongkang Tir Bokajan Block Field along Borjan Havar Risunimso Rongaje Kipamanpon along Aninkanwang Ason Thak Thak Miss Borjan lapen Mr. Borjan Surihinira Inkora Po Aparman Kipamanpon Birta Nilitum Borjan News Fast Perangki Harsing Teron Pen Birta Nangpali Labang sa Miss Borjan along Chipatir Pipon KSE Bokajan District Committee Lapen Mr. Borjan along Chipatir Pipon Borjan Ariso Organizing Committee Pen Labang so along Kangkrung Kangsai Abang Kubang P Thare Edwinson Hansei First Runners Up Mr. Keva F 2022 Anushka Teron P First Runners Up Miss Assam 2024 Rasinja Intika Therapy First Runners Up Miss Keva F 2020 Labang Sokachupati Long Kangpu EM Surerong Par Alar Desoiteron KSA Kongchunbang Central Committee Lambing Road Pensi in Bupon Labang Sokachupati Long Rurang Sina Sarpo Chataya Long Sipamanpon Lapen nong e kirabdon at tumapantami man ke dokar bipo hopen kipanong pajorpon lo Piningaseng kanalong Miss Borjan Chipahaydun atum laki Miss Birtika Pisopisi Miss Borjan 2025 Chipalongdon Adun thu Monjika Ingtipi First Runners Up Lapen Jirmika Rongpipi Second Runners Up Chipalongdon Lapen Mr. Borjan Ariso 2025 along Chipahaydun atum RD Togbi winner Purno Timong First Runners Up Longkiritiso Second Runners Up Latumsi Chipalongdon La so ani pham ko ani chipadu la pen ko ani ning chiparong la ke pini kelong in lo la ke ning chipadu ko pol la si la som phara ko chipadu chiklem la pera ko ki the adim nong le dam ji hansi ning chipadu me sam nang pini ki hai ponang lima han se la bangso akiro pingtum la credit pingtum la credit kiji te dolo ni li jirpo ni li jirpi la pen la ke ni lo ni sar supo la pen dolo ni family tum ni mutum Niti tu mili panang support ping an la pen. Halo tuma journey and nila tuma ni credit doon ni biani. Tami nang li cepate bo muhut nang li la nong e donre apang hun nang li longji punang ning chithe do ma. Lage. Tu ke to so ke athe mene ni ko ni chipaduk la pen ron ma chipakla. La jeda sonda ko soni ni ni jema ko soni ni dama la se la pen ko soni ni pha chipakla ma la pen so ke do la pen isining duke duri long le ta hai long le ta hai la pen long le la yo tang te nang li ke wang ji lang ta me la son chepati den thulang ma matel ko son lo nang li non future chepati kun ji la pen ako ke ke na la ke vai la pen dunik ji ni la pen ako chepadu ki ko la pen ako ni pha ni bo i po chepadu ko thank you Bojan committee for the nature of la pen so acha tai ki pha la pen ni phan kad ni phan kali sa do kavi ku phan sa an ning chhe ala pen an parong apot la sini li chiro pik Borjan Ariso raja ki mega chepate ni tum lipon lo la bangso ki bialong dile tum mesen me pen sila bangso kachepate pachun pon pa milo la sila bangso chatai pen to semet karpi jutang song dak Borjan hawara mai la pen kedak la bangso thongke ba thomangdeng Borjan hawar kar bisurim sorong aje la bangso kachepatir pi tirika mamaya tum phani tum phala bangso howang atila so kachepate ajai me kedeng dun la so nang kipe ka pora lang tum sa semera lang tum hansi ka choro pajir lo la pende la bangso ajai me galong la semet sponsor mate nong ina ajrab dun tum sa semet dopi da Karbianglong Thomas Council IM sar sujurong par benchenglok dak Karbianglong Sen Supplier Association benchenglok dak prek individual sa tumna charap dun dopi kasi ala tu masame la bangso media hoy mela tu masame suri ka choro pajir ponlo tin la bangso ka chapate long ni tum duwe including sab pen avinar la bangke RD tok bi la pen first runners up la bangke Purno Timung la pen second runners up la bangke long kritiso ala tu masi hai ponlo la pen exam sa te dia tum pajir ponlo la bangso nong e ke pajir hudan stamen tum long karbila meramai abarim amai pu sa barim ti sar ben chenglok karbilo chari asong akong chunbang desoi teron kai tum na chitong nung sila bangso nong e ke pajir ang dengan sami mesen na chun ponlo kasi la bangso jaimek jasemet ni tumapan ni kapacha thangi pananga charab do na pot media ko te tum handa suri suri choro pajir si
na tum thengno ni lam thela pan sing ton ko lo ki bang ke lang ta me deng thubom lang mosala bang so bojan ari so awa tin long same la puson ka chepati deng pon bom lo la penil tum same la dak non pele ki deng ali dan country for pharmacy la puson jai make deng pon bom la pela so jai make just mera ki deng nan ko ki manga bang non over ki mi tum phana dak isi rat kyong tung along isi la lang tum station karlu pela tum courage ki bil ji phan la pende ko pije na hin tum se attack karlu dun ji phan Mr. KYF pen chenglok dak Mr. Assam pen chenglok kyong tung akang tu yang deng along ke pale dun thek ji phan se me tum la so aja me bi pon lo la si ki bang ji ni same tum bi pon bom lang ku sin tum कैसे bukan di situ la la seperti itu kalau la si claim mo wang bukan di singkanan bang ke seven resolution anang lelo la si lili tu si claim kita bang ke non amat ke isu la puson ke lili tu man sponsor mate la nanti people jo dum sami kenangan ro alang itu sami itu man claim kita bang sami kaitin sami ni pa bibe